Kasigo Calbayognon, maupay nga adlaw sa iyo ngatanan. Ako si Vice Mayor Rex Daguman. Welcome to another episode sa aton programa, Speak Up, kun diin aton harampangan an mga balaod nga may direkta na epekto sa aton adlaw-adlaw na kinabuhi. Ngan yana, kaupod naton aton SP Secretary, si Ma'am Elena Cortado, para buligan kita mas masabtan ini nga mga balaod. Maupay nga adlaw, Vice. Maupay liwat nga adlaw san aton mga suki nga Calbayognon. Yana nga episode, aton tututukan an Ordinance Number 2023-9-14. Ini an regulasyon san pagbaligya ngan pag-inom san mga irimnon sa mga business establishments, pampubliko nga lugar, ngan lugar san kaligawan dinhi sa Calbayog. Manaday, nano ba ini nga mga balaod? Nano an correct sini masulbar? Ini nga ordinansa ginpapatuman para maminusan an mga risgo san disiplina, kagubot ngan impluwensya san irimnon, labi na san kabataan. Ginre-regulate naton an pagbaligya ngan pag-inom san irimnon pinaagi sin mga oras, lugar ngan kinahanglanon san lisensya. May mga lugar ba nga ginbabawal gud an pagbaligya san irimnon? Oo. Ginbabawal an pagbaligya san irimnon kun an establisimento aada la sulod san 100 meters tikang sa eskwelahan, simbahan, hospital, pier, o government building. Kun may lisensya, pwede magbaligya alas 8 san gab-i tubtob alas 12 san kaagahon. May mga restrictions ba liwat para sa mga minors? May-ada. Ginbabawal an pagbaligya ngan pagserbe san irimnon sa mga minor de edad. An mga ginikanan o guardian nga nagpapabaya mahimo sirutan. An multa, 5,000 pesos kon mapamatud-an nga ginpasagdan nira an ira anak mag-inom. Nano an penalty sa mga business kon diri sira magsunod? 5,000 pesos multa kon waray lisensya. 5,000 pesos kon natalapas an curfew o lugar. 5,000 pesos kon may minor nga nakainom. 1,000 pesos to 3,000 pesos kon waray signage and cancellation san lisensya. Kon may violation, pwede magbayad sa City Treasurer's Office sulod san 36 oras kon diri nira karuyag ipaglaban. May mga ahensya ba nga kaupod naton sa implementasyon sini? Oo. An barangay officials, tanods ngan business permits office, upod an City Tourism Office para sa accreditation. Gin-deputize sira para magbantay san implementasyon sini nga ordinansa. May update ba yana sa oras san operasyon? Yes, Vice. Ginbag-o ini san amended ordinance. Tikang yana, pwede na magbaligya, magserbe, o mag-inom san irimnon tikang alas 7 san gab-i tubtob alas 3 san kaagahon. Mga kasangkayan, kon maaram kita san balaod, mas madali naton ini masusunod ngan maipapasa an hustisya para sa ngatanan. An balaod, diri para magpakuri, kundi para maggiya ngan magproteher san komunidad. Padayon kita mag-aram, magpakiana, ngan mag-speak up. See you next week!